Apwoyo tutwal lutwa man an kit me kare ducu The Okwan International. Atamo ni tin ka abin alok i kom gin acel moni ma atye nenone onyo bene ami tamma manok iye bot wan macalo Acholi onyo kaka Acholi ducu. An aneno gino moni ma tye ka wot i yamo tye ka wire. I kom wege ma megwa gin aryo onyo omegiwa aryo ma gucung kany gupyem ci tungcel obedo makur tungcel obedo mangwe ci bene ingeye kenyo Loko ling, politik okato gimege, wacako bedo mere ata. En kita wan weng wangeyo ni politik bino ci kato dok i pyem mo keken, laloyo bedo tye, lacoko bene bedo tye, lalubo bene bedo tye. Onongo dong wan otamo ni jamine otumo dong weng maber. Ci dok an aneno Gin ma tye ka timme pe dok tye maber tutwal kaka pe ber tutwal an amito waco it wun nyo it wan weng macalo lutino acholi nyo kaka acholi at large ni acholi waweko lweny acholi waweko mone acholi waweko tele. Acholi waweko nyeko. Acholi waweko lok me konya ki mone. Lakodi lok ni konya ki mone ni kong waweko obedi i komwa kenwa kenwa. Tuma ka mo gwok tye cen ma tye atele ki latin acholi mo en aye waromo konye iye. Ento i kinwa kenwa kenwa lutino acholi kong wagiko tele. Wugiko lok me konyo dano ki mone ma wan pe waniang tyene. Kong wagiko dirty deals i kinwa. Black deals kong wagiko kong i kinwa. Black dealers kong otim ber ki lutino Acholi. Wun wumito wurub wan woko dong weng wunywen wan woko kwici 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 wek wacak cane i kinwa wacak lweny wacak kan wacak timo jami mogo ma pe kelo ribbe i kin dano. Acholi kong wapwonyo ribbe. Acholi wapwonyo marre kong i kinwa. Ladit Nomad Mao twero bedo ni lagingi Twero bedo ni obedo nining? Twero bedo i kit mo keken ma in ingeyo kwede nyo i kit yo mo keken ma gire in nongo gwok in iromo neno en kwede. Ento konye moni tye i kaka moni, tenge ka moni bot jo moni. An gire ma aloko eni ma naka pud pe abilo even a single coin pa ladit Norbert Mao. Pe abilo. Ka man tele ma tung gang ka eni ba, wabilwenyo, wabitele kit mo keken pien politik tye me tele, wabitele kit mo keken. Ento ma dong obuto ocito malo-ni, Kong dong onongo wanenu dong macalo kaka Acholi, wanenu dong kong en calo en aye dong tye ka cito me cung pi wan bene. Okato dong ki botwa, dong oa bene ki kany, dong ocito dong tye ka pyem malo, pe dong tye ka pyem pi en, dong tye ka pyem macalo ywekane dugo bot wan kaka. Acholi pingo kong pe wapwonyo ribbe? An atye ka neno ni kot tye, dano tye ka cito i kot. But an angeyo atir ni, ni eni ni ngat ma gwok tye ka cito ka pyem ki Norbert Mao pe tye ka cito on his own. Pe tye ka cito on his own. Gwok tye jo mo ma tye ka fueling en. Because ka ni ada ni ada ada onongo koko eno ni winye i it dano nyo i it kaka onongo myero father onen en aye ocit ka koko eno ni because onen aye obedo namba aryo ada kaka Acholi Acholi kong wapwonyo kong mar i kinwa Acholi waweko lok me konya ki mone i kinwa kekenwa waweko kong lok me konya ki mone. Ka ni onongo doto mao tye i tamma ba, i tamma, onongo myero onen aye odot mao. Tony Kitara wan omari, wamari matek adada. An angeyo ni in bene ingeyo ni gin ma gwok wun wutye cito iye ni pe obedo miti ni meno ingecca. Gwok ka okwan atek ateka ci it is okay. But angeyo ni eni pe miti ni. Pe bene ni itamo atama wa pire wa tam meno bene pe obino i wii. In ma an angeyi ni an angeyi maber adada. Wa tam meno pe obino i wii ma kwiyo otum itero ni it is okay politic it is like that. But of recently gin ma dong tye ka wot i yamo ni nyayo lewic lutino acholi nyayo lewic mada. I caa ni myero wan wator dong cingwa Ka dong toma gilok maber pi mao wek ociti, ento pe dok owinye ni lutino Acholi en aye dok gitye i lweny i kom mao ni wek pe okat kwir ki malo kwica ki mi kwir ki larok. An angeyo ni lutelawa me Uganda eni gin pe gitiyo pi kakagi keken bene. Gibolo cinggi wa botwa kany. Lutino ma bene gwok gitye ka konyogi tung malo kwica bene tye but cak kong ki gang ber bedo cakke ki gang ka dong kato woko. Ber bedo gicako ki i ot. Kadi wun ni cwari nyo wun ni dakoni, ka imito ni dano omari, wun kong wucak mare i kinwu ki i ot ka dong wukat kwede woko wek kimarwu. In bene kong imar dano ka wek dano omar in. Actually kong wapwonyu ribbe, wapwonyu ribbe kong. Angeyo ni lok eni tye me dwalo tyen mao wek mao pe omedde ki cung. Pien ka dong pud lok tye i kot, nongo cik pe ye ma ocung. Nyo gwok kun gidwoko ni cen ni gidwok bito kwir bot joni, joni odoko i dye bar ka pyem, ci nongo kare me yero cipika okato oko dong, nongo lok pa Mao pud tye i kot. Meno gin ma an calo an kena kena gira tamma ki kit kwanna gira kit atye kwede kwanni kit aniang gira kwede eno. So bot luniang pe angeyo kite nongo gin dok guniang kwede. Lokke pe ber, lutwa pe ber. Wan wangeyo ni politik dano pyem iye, politik dano lwenyo, politik dano yete, politik dano timo gin mo keken just me weko lawot opot kwir in ikare. Onyo ngat moni ma tye ma in itye i cide ni okat kwir ento ka dong gikato oko ma dong bene dong dano dong tye cito acita i kom please kong watimo kica wapwonyo ribbe winyo lit me ada ka in dok itye ka supporting larok itye ka weko ma megwu me paco kun can dong pyem can pe i kaka Acholi onongo myero ocokke kany cok ki buses adi me cito pi mao? Kadi bed pe gibolo kwir, at least citogi bedo kunnu timo ngo? Moral enini olo olo bene contributing gino mo kunnu. Ento winyone lit ka dok en wan Acholi ma omyero onongo wacwal jami mabeco ni wan dok watye ka lweny, omyero lok pa mao obed i court. Nino bolo kwir obino kato ni pwod pien lok gitye i kot onyo pwod dong kidwoko yergi oko gin go gudok i bar ka pyem nongo dong cipika kiyero oko. Dano niang ba kong otim kica ka aloko marac ci wun wubitima iye kica pien eni obedo tam ma mega pe tam pa lacungo mo. Pe tam pa politician mo, obedo tam ma mega calo an ma atamo ni aloki i iye, opinion ma mega pe pa ngato mo. An apwoyo tutwal, apwoyo kaka ducu, apwoyo Acholi weng. Bene alego Rubanga ni olok cwinywu, olok cwinywu dok olok cwinywu ki dek. Apwoyo.